When it comes to political matter for inside the state, for inside the country right now, e be like say our youth dem no get joy again, because e be like say everybody eye don shine now. Wetin be the thing wey make people come be like say dem don shine their eye now pass before? What is happening right now? Well, this matter I no wan talk too much. We tell una before say we get area father for inside the house, plus including people wey be say be the organization wey dem dey call Nigerian Youth Decide. Dem go follow us sit down inside studio to tell us about the forthcoming 2023 election. Wetin be the things dem wey youth suppose get for mind to know what dem go do as dem dey prepare to vote in the next candidate? Oga Charles Oputa, AKA Charlie Boy, area father. Papi, good morning and welcome. Thank you. Nice to be here. And Dr. Odimse, Doctor. Dr. Odimse. Yeah, thank you. Thank you so much as you follow us down inside studio. Una welcome. Una welcome. First of all, when I just look your cloth, I see Nigerian Youth Decide. Wetin inform this Nigerian Youth Decide wey una dey push right now? You know say one of the best things that can happen to anybody in life na to wake up one day and make a decision. In fact, until you take a decision, you never start to exist sef. That's the truth. And you know, over the years, many of our young people, they stand by the fence. Na im make things dey spoil. Na the youths na get power. Na we get the voting capacity. Na we get the strength. But people just dey hang for, person wey hang for fence no be get house o. Say you peep for fence, you just dey, in fact, dem fit catch you as thief. And many Nigerian youth now don turn thief for their own country. So that is why this program come up, say Nigerian youth now, una get the power, make una decide. Okay, make we even look at this youth matter. Oga, area father, we know say you be septuagenarian, meaning say you don reach 70 years plus. And you, Oga, you no look like say you dey less than 50 years for my eye. So wetin make una carry this matter for head? Say youth, una get to know una self, do the right thing. I know say you be young forever. I am the president of frustrated Nigerians. And who are the most frustrated people? The youths. Na the youths now. True. You understand? I no be area father for mouth. In fact, na him drag me come. I no carry my hand come here. Na him drag me come. Yes, sir, father. And for me, you know, e don tey wey I dey talk. I say the salvation of this country lies in the hands of its exceptional youth. Make I tell you something. Me, I don meet correct, correct, correct youths for this country. I don meet youths wey be say I don learn from. In fact, as I dey so, na youths keep me like this as I dey. Okay? So that is why I'm the area father. Because I believe in young people. And when I see pikin wey dey together, wey dey focused, wey dey consistent, wey dey tenacious, with all the nyama nyama wey dey for our country now, all the potopoto wey dey there, when I see young people who are sharply focused, belle dey sweet me because na the only thing wey dey give me hope. Area father, I get this word I go just like to drop. When you look Nigerian youth, like the word wey Doctor Uche Odims. Yeah, Odims talk now, now, now. Youth dem just believe say na so e go be again, even if we still come vote, na the same thing. So wetin you think say this time around, 2023 na very significant year, 30 years after. My brother. Wetin you think say youth fit do to change the narrative this time around? How dem fit take participate? When I dey talk youth, I no dey talk everybody o, because some people, their mumu no go ever do. Some people, their mumu na factory fitted. Chai. You dey hear me so? I dey talk about exceptional people, not ordinary people. That is first and foremost. So those exceptional people, dem don stay, because I dey meet them like I don talk. Dem don stay, dem don survey the environment. Dem don see say we cannot continue like this. Because head or tail, na the youth, na dem go save this situation. True talk. No be, forget to say body still dey, you know, but inside me, I know as I dey feel. Body no dey the same again. So Doctor Uche Odims, the thing be say, a lot of Nigerian youths decide. We don dey do election before. Wetin be the things you feel say Nigerian youths need to know now, wey be say we dey enter, wey be say, e be like say the awareness don dey more now for them to know more. So wetin be the things wey they need to know coming, you know, before they attack this 2023 election wey dey come up? E dey very important make every Nigerian youth know say for the very first time, their vote go count. Forget all those Why you think say the vote go count now? Okay, make I ask you simple question. Why dem dey buy the vote? Okay, and you answer the question. Why dem dey buy your vote if you don give me gbas for gbos? No, na true now. You dey watch television now. Tell me why dem buy your vote. If you no dey count, why person go dey buy wetin no dey count? Uncle, answer the question now. True. For all the people wey dey say vote no dey count. Yes, e dey count. And again, for you to know, dem get something wey come make am dey very good. Wey the president sign into law. That one na one good thing wey he do. Very good thing and everything. He sign in the Electoral Act. My brother, as you dey finish voting, they transmit am immediately. Forget it. So, young people anywhere, your vote go must count. That mean dem dey pay. I hear say some people dey buy a vote for 30K, 20K. Why dem dey pay for that vote? But guess what? This time around, no try am at all. No sell your vote. Make nobody bribe you at all. Because na your future. They give you 10K. How many days you go chop am? Oga, hungry dey the land now. Shebi I never chop since 3 days. You come tell me say make person give me 50K. Okay, see, uncle. If hunger dey catch me, and the hunger, na hunger wey don catch me for like more than how many years? 2 years, 3 years. Person give me 5K. Wetin 5K go do for me? Highest in 5 days. So, but people fit collect money, vote their mind. Collect money, vote their mind. No, collect money, but vote who they want vote for. I no go advise that one. I no go advise that one. But if they give you Nigerian money, chop o. Okay. But make sure say you vote person wey go push the nation forward. Very important. So how dem go take know this person? Na im be the question. That's why we are doing this program for the very first time. Okay, now see, this is how this whole thing resonated. All the young people, we come together, we look and say, 2023, we cannot continue the same way we dey go. Now we come look and look and look and come say, who be the person wey don stand for us, for young people, for many decades, no be today, e don tey. We say the person wey resonate, wey be say if e stand for Joe Elegba now, na so everybody dey gum. E be like super glue. Na only area father. Na so we go meet am. We say, Father, this election wey dey come so, yawa wan gas again, wan make me say, Father said never. Of course, he don dey talk exceptional Nigerian youth, exceptional Nigerian youth. We say, no way. Talk our mumu don do. He don talk our mumu don do. Nothing wey he never do for young people. In Nigeria right now, they say not only Nigeria, Africa. If there's anybody right now that stood for the young people over, I don dey enter English o, you continue to touch me. Anybody wey don stand for Nigerian youths as an elderly person, na area father. Now, make we just take am a little bit further. How far una don go now to sensitize the youth for the six geopolitical zones? Okay. To drive home this una point, because youths plenty. North, south, they dey everywhere. You're right. How far una don go? Okay, right now, as we talk to you right now, we don reach out all our different youth network. Of course, na we dey organize the program they call National Youth Summit, Nigeria. Na we dey organize am. That hosts thousands of people in stadiums. We don organize program. Area father, we don work with, we don, that is everywhere. Eagle Square, National Park, we don organize everywhere. So we don reach out to everybody to tell them say October 1st, we dey gather together for Abuja. We go sit down gidigba. All the presidential candidates wey say they wan contest and everything, all of them, we don reach out to them. All of them go show. Because we need to make them understand. Dem go gree to come. No, no, the idea no be whether they go gree to come. They have to come.